الحمد لله رب العالمين. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Таханлера вай хьехам: وقفات مع النفس عند الفتن, адамо фитан тӀедеана заман чохь шеца муха хила везаш ву иза? ХӀун лардан деза цо? ما أحوجنا أن نقف مع أنفسنا وقفات في زمن الفتن لمحاسبتها عن كل تقصير. Ма чӀогӀа хьашт ду-кх адама фитан зама тӀееана заман чохь шен дегӀан хьесап дарехь, ша лело дезаш дерг ца леладарна тӀехь. حتى يخفف عنا ربنا ما نحن فيه من البلاء والمصائب, вай ваьшна хьесап дарца АллахӀо бала, сингаттам тӀебарехь вайна дайдар. وحتى نسعد ذلك اليوم, оцу хьесап дечу дийнахь вай декъала хила. روي أن الحسن البصري رحمه الله يقول, Хьасанул Басри олуш волчу табиӀис аьлла деана ду: ما من يوم, цхьа а де ма дац, ينشق فجره إلا وينادي, Ӏуьйре хьакхаьчча оцо олуш бен, кхайкхам беш бен оцу дийно: يا ابن آدم, хӀай Адам бер, أنا خلق جديد, со керла дахар ду хьуна, وعلى عملك شهيد, ахь тахана йийр йолуш йолчу Ӏамалан тӀехь теш а ду хьуна, ша де теш ду хьуна. فتزود مني بعمل صالح, дика Ӏамал ярца кечам белахь, кханалечу къематдийнан бохург ду иза. فإني لا أعود إلى يوم القيامة, хӀара таханлера дӀадаьллачул тӀаьхьа, кхин хӀинцачул тӀаьхьа къематде кхаччалц юха догӀур дац хьуна ша. Адаманна тӀе мел деана долуш долу де вай олу-кх, муха дӀаели, де-буьйса дӀа муха дели аьлча, дера дели селхана санна, дера дели томара санна бохуш олу-кх вай, вайна атта хета иза делахь. Оцу дийнахь ахь йина йолуш йолу Ӏамал оцу дийно хьуна тешалла дийр долуш ю. Кху дийнахь хӀокху хьенехо шен фарз ламаз лардира, хӀокху хен чохь цо духьа ламаз дира, саха а делира, докъа ламаз дира, цо дина долуш долу дика цу дийна чохь дуьсур долуш ду, и де юхадогӀур долуш дац. Ахь дика динехь дуьсур долуш ду иза, ахь цу дийнахь гӀо динехь дуьсур долуш ду иза. عباد الله، من أراد النجاة من الفتن في الدنيا والآخرة, дуьненахь, эхартахь долуш долу фитнашах хьалхавала лаьаш верг мила валахь, فليقف مع نفسه اليوم, кху дуьненан дахар чохь шен дегӀе ладоьгӀийла цо. قبل غد, кханалера де тӀедале хьалха, يحاسبها ويصلحها ويزكيها, шен дегӀан хьесап дойла цо, нисдан дезаш дерг нисдойла цо, соввала везаш хӀуманна тӀехь совволийла иза диканехь. والله لا يسعد النفس ولا يزكيها ولا يذهب همها وغمها وحزنها وألمها إلا بالإيمان بالله رب العالمين. АллахӀца иман дилларо бен, Ӏалам кхоьллина волуш волчу АллахӀца иман дилларо бен адамегара гӀайгӀа, бала, сингаттам дӀадоккхур ма дац, диканехь соввоккхур ма вац иза. Массо а хӀума кхоьллина волуш волчу АллахӀца ийман цуьнан совдаларца бен. قال الفضيل بن عياض رحمه الله: من حاسب نفسه. Фудайл ибн Ӏияд олуш волчу Ӏелам стага аьлла дош ду: шен дегӀан хьесап динарг мила валахь, قبل أن يحاسب, АллахӀо шена хьесап дале хьалха, خف في القيامة حسابه, кханалечу къематдийнахь цунна дан дезаш долу хьесап кӀезиг хир ду. ХӀунда аьлча цо ша-шена дина хьесапций, кху меттахь со галваьлла хилла, хӀара сан нийса дацара, хӀокху хӀумангахь эшам хилла сан бохуш, шегахь гӀийла дерг сов доккхуш, харц дерг Ӏад дуьтуш цо шена тӀехь болх бийр болу дела. И болх цо шена тӀехь дуьнен чохь бича, кханалечу къематдийнахь Дала цунна тӀехь бийр болу хьесап и дай хир ду цунна боху. وحضر عن السؤال جوابه, кханалечу къематдийнахь АллахӀо шега хӀара муха дара, хӀара хӀунда дара аьлла хаттар дича, воьхна хьийзар вац иза, цунна жоп карор ду цунна. وحسن منقلبه ومآله, воьрза меттиг къематдийнахь дика хир ду цунна. ومن لم يحاسب نفسه, дуьнен чохь ша могуш, маьрша а волу заман чохь шен дегӀан хьесап ца динарг мила валахь, دامت حسراته, цуьнгахь и баланаш даим лаьттар бу хьуна. وطالت في عرصات القيامة وقفاته, кханалечу къематдийнахь хьесап дечохь шега хаттарш деш вахлур ву хьуна иза. وقادته إلى الخزي, сийсаз хиларе дӀа а вуьгур ву иза, ومقت سيئاته, оцунна гӀонаший балане кхочур ву иза. وأكيس الناس من دان نفسه وحاسبها وعاتبها. Кханалечу къематдийнан бан ма-безза кечам бинчарах ву хьуна, дуьнен чохь ша шена хьесап дина, шена бехк била безачохь бехк белина, وعمل لما بعد الموت, веллачул тӀаьхьа шена пайдехь хир долуш долчу хӀуманна Ӏамал йинарг. واشتغل بعيوبه وإصلاحها, шен сакхташ, шен эшамаш нисбаран тӀехь хан йиънарг, и хир ву хьуна декъала хилларг. ينبغي للمسلم أن يكون شعاره شعار الفاروق عمر رضي الله عنه. Бусулба адамийн, Делах тешаш волчу бусулба адамийн Ӏумар ибн аль-Фарукъ санна хила еза ойла. حاسبوا أنفسكم, Ӏумар ибн аль-Хаттабас олуш хилла, шайн догӀмашна хьесап делаш, قبل أن تحاسبوا, АллахӀо шайна хьесап дале хьалха. ТӀаккха шуна атта хир ду шуна АллахӀана хьалха. وقد أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано омра ма дина вайна, أن نبادر بالأعمال, дика Ӏамал ярехь сихо елаш аьлла, قبل أن تفاجئنا هذا اليوم, оцу къематден цӀеххьана вай хьалха дӀахӀиттале хьалха. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь боху пайхамар: بادروا بالأعمال سبعا, ворхӀ Ӏамал ярехь сихо елаш. هل تنتظرون إلا فقرا منسيا, шу стенна хьоьжуш Ӏаш ду? Шаьш къеле охьатаӀадайтаре хьоьжуш ду шу, дукха къе долуш, дин ойла шуна хан хир йоцуш, дин ойла шу меттиг вуьсур боцуш. Адама къело настолько чӀогӀа охьатаӀийта хилча, даа хӀума а доцуш, мала хӀума а доцуш, цхьанний кепара дан хӀума доцуш кӀелвисина дукха къе хиларна, эцу меттехь цунна дин тӀехь ойла кхачам болуш ойла ца соцу. И тӀедаре хьоьжуш шу, أو غنى مطغيا, я вехаш хилийтар ву хьо, Дела вицвеш хьол тӀе ваккхаре хьоьжуш ву хьо, أو مرضا مفسدا, я цамгаро кӀелвитина, Дела дага ца вохчу хьол тӀе ваккхаре хьоьжуш Ӏаш ву хьо, أو هرما مفندا, я дукха къанвелла, оцу къанало хьо кӀелвитаре хьоьжуш Ӏаш ву хьо, أو موتا مجهزا, я цӀеххьана хьо валаре хьоьжуш ву хьо, أو الدجال, я Даджал бохуш волчу адамийн фитане хьоьжуш Ӏаш ву хьо, فشر غائب ينتظر. Цул гӀо тӀедадеш доккха фитан дан а ма дац боху. Я цуьнга хьоьжуш Ӏаш ву хьо боху. أو الساعة, я къематде хьайна дӀахӀоттаре хьоьжуш Ӏаш ву хьо, فالساعة أدهى وأمر, и къематде, и цунна вай хьалха мел хьахийнарг дицдеш гӀо ду хьуна боху. Оцу ворхӀ хӀуманах хьаьнга хьоьжуш Ӏаш ву хьо боху, хьо могуш хилча, хьо жиме хилча, хьо къе ца хилча, хьо маьрша хилча, хьо стенга хьоьжуш Ӏаш ву хьо боху, хьайн дегӀан тӀехь нисдан дезаш долу хӀума нис ца деш. И хӀума тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа тӀаьххьара ма ду хьуна боху. قال ميمون ابن مهران, Маймун ибн Махран олуш волчу Ӏелам стага боху: لا يكون العبد من المتقين, Делан лай, Делах кхоьруш болчарах хир ма вац хьуна, حتى يحاسب نفسه أشد من محاسبته لشريكه. Дуьнен чохь шен цхьа бизнес лелош волу стаг, шегара цхьа хӀума далийтча, вай цунна муха хьесап до, хьанех эхь ца хета хьуна, о меттахь тешнабехк ма бехьа суна, хӀокхахь тӀе ма ца дели ахь, хӀокхахь эшам ма бина ахь бохуш, ахь цунна муха хьесап дер дара боху. Оцу ахь хьайца цхьа хӀуманна тӀехь дакъа лоцуш волу стагана хьесап дарал чӀогӀа ахь хьайна хьесап даллалц, Делах кхоьруш болчарах хир ма вац боху Делан лай. Иштта ахь хьайна хьесап даллалц. Иза дерриге а оцу Ӏелам наха мичара хьадуьйцуш ду иза? Къуръан, дийнахь-буса Къуръан доьшуш ма бу уьш. Пайхамар суннат дийнахь-буса доьшуш бу уьш, оцу суннатца Ӏамал еш бу уьш. Истинбат олу цунах, шайн бусулба динах шаьш Ӏамийначунах шайн девзаниг ду цара хьадуьйцуш дерг. فمن أراد أن يكون من أولياء الله المتقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فليتخلق بخلق المحاسبة. Къуръан чохь боху Дала, Делах кхоьруш волуш волу стаг Делан гергара стаг ву боху. Оцу Делан эвлияашах, Делан гергарчу нахах хила лаьаш верг милла валахь, Ӏелимнех вывод ю шуна иза. Иштта гергара нах бу уьш, ледара заман чохь кхерам хир боцуш, кханалерчу къематдийнахь АллахӀана хьалха дӀахӀуьтту заман чохь гӀайгӀане хир боцуш. Царах хила лаьий хьуна боху, тӀаккха боху, хьайн дегӀехь айхьа хьайна хьесап деш гӀиллакх лацалахь боху. Айхьа хьайна, хӀокхахь со нийса вац, хӀара ас сегахь Ӏаддита дезаш хӀума ду, хӀокху къа ций со АллахӀана дуьхьал дӀахӀоттахь, эхь ца хийтира хьуна хӀара къа деш суна дуьхьал ван аьлла, Дала кханалерчу къематдийнахь бехк боккхур бу соьга, аьлла, Дела реза воцуш долу къа Ӏаддуьтуш, хьанех, хӀой, хӀара Ӏамал йича, догӀу дарже кхочур ву аьлла хьоьга дийца ца дийцира, ца девзира хьуна аьлча, айхьа ца деш дитина долуш долу дикане тӀехь къа хьоьгуш, айхьа деш долуш долу къа Ӏаддуьтуш. Айхьа хьайна хьесап деш хьо дӀахӀуттий, тӀехбаьлла хир вац хьуна хьо боху, Делан гергара бу бохуш болчу нехан некъа тӀе ваьлла. عباد الله، ينبغي للعاقل أن يكون له في يوم ساعة يحاسب فيها نفسه. Бусулба стагана ден чохь цхьа хан хила еза, цо шена билгалъяьккхина боху. Хьалха заман чохь сахьабиш, табиӀинаш деш хилла иза. И шайн де дӀадаьлча, буьйса тӀееача шаьш дӀадийшиний хьалха, охьа а ховший, ойла еш хилла боху цара. Я АллахӀ, ас тахана диниг хӀун дина теша ас тахана Дела реза ван? Я Дела реза воцучу хӀуманах хӀун даьлла теша соьга? Кханалерчу дийнахь тахана айса ца деш долу, дитина долуш долу диканехь сов муьлхачу хӀуманна ваьлча дика хир дара теша со? Я кханалерчу дийнахь тахана сайгара далийтина долуш долу къа ца долуьйтуш хӀун дийр дара теша ас? Кханалера де таханлерчул дика хилийта хӀун дан деза ас олий, шен дегӀан хьисап олу цунах, шен дегӀан ладугӀуш хилла цара охьа а ховший. Нагахь санна хьекъал долуш, дикане кхача лаьаш хьо валахь, иштта хьесап дар бусулба стагана шена тӀехь ду. كما يحاسب الشريك شريكه في شؤون الدنيا، فكيف لا يحاسب الإنسان نفسه في سعادة الأبد وشقاوة الأبد؟ Муха иштта адамо ша шена хьесап дийр дац, цо шена хьесап деш долу хӀума, кханалерчу къематдийнахь даимна я декъала хилар везаш хӀума ду иза, я даимна декъаза хила везаш хӀума ду иза. Цу хӀумангахь шен дегӀан хьесап ца дина, стенна дийр ду цо хьесап боху? نسأل الله أن يجعلنا من الأبرار والسعداء. Сийлахь волуш волчу АллахӀе доьху вай, даимна хир долуш долу декъалара хиларна тӀехь вай нисдар, массо а вочунах вай лардар. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Дауд ат-ТӀаи олуш цхьа Ӏелам стаг хилла. كان داود الطائي يحاسب نفسه قائلا, цо ша шена хьесап муха деш хилла шуна аьлча, цо ша шега олуш хилла аьлла ду: يا داود, хӀай Дауд, من خاف الوعيد قصر عليه البعيد. Дала цхьа дикачу хӀуманца хьуна бекхам бийр бу хьуна, жоьжахатица кхерам бу хьуна аьлла хьуна цхьа кхерам теснехь, масалан, жоьжахатица хьуна цхьа кхерам теснехь, и тӀеда герга хилар, и тӀеда герга долуш санна хӀотта хьуна боху. ХӀунда аьлча тӀе ца диъ ца долуш хӀума ду иза, и хьайна тӀедогӀур дуй хууш. ومن طال أمله قصر عمره. Цхьана хӀуманца надежда бохуш долу хӀума йолуш долу адамийн дахар дацло хьуна боху. وكل ما هو آت قريب, муьлхха Дала хир ду аьлла хьуна тӀеда дезаш долу хӀума, иза герга а ду хьуна боху. واعلم يا داود أن كل شيء يشغلك عن ربك فهو عليك مشؤوم. Хьуна хаийла, хӀай Дауд, АллахӀах хьо гена воккхуш, я АллахӀах хьан ойла дӀахьовзош долу хӀума хӀуъа и далахь а, хьуна зене ду хьуна иза. واعلم يا داود أن أهل الدنيا جميعا من أهل القبور. ХӀокху дуьнен чохь мел бехаш болу нах, хӀокху дуьненан латта бух тӀехь мел бехаш болу нах, оцу каш чу берза безаш бу хьуна. إنما يفرحون بما يقدمون ويحزنون بما يقصرون. И белла болуш болу нах, уьш баккхий буьйш болу хӀума, дуьнен чохь шаьш дина долуш долчу дика хӀуманна баккхий буй хьуна уьш, шайгара далаза дисина долуш долчу дикан гӀайгӀане бу хьуна уьш боху. И ши хӀума ду хьуна цаьргахь боху. Я АллахӀ, и хӀума, и вон хӀума ма дина делира ас бохуш долу хӀума ду хьуна цаьргахь. И вониг далахь, диканиг шаьш динехь, я АллахӀ, оцу диканехь совдевлла делира тхан, сатуьйсу хьуна цара боху. А вай тахана дийна ду. Церан шанс яц, амма вай тахана дийна мел ду шанс ю. Тахана вай могуш а ду, маьрша а ду, вайна ницкъ беш хӀума а дац. Тахана вай дичахьаний йиш йолуш хӀума ду иза. Амма церан цхьа а шанс яц. Цундела адамо ша дийна волччара и санна долуш долу хӀума лардан хьажа веза иза. Къуръан чохь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Бусулбанех дика хӀун ду хаьий шуна? Бусулбанеха надежда боху хӀума ша мел боьха хӀума и адам хиллехь, АллахӀо нисвала лаьаш волчу адаман надежда бохучун хӀума дӀаяьккхина яц хьо чохь са мел ду. Хьо метта охьа а ваьжна, са легашка хьан кхаьчна даций, АллахӀо гечдеш ду хьуна, къинхетам беш бу хьох. Я малх бузий агӀонкахьара хьалакхетийра хьо хьоьжуш ца Ӏийнехь, я хьайн са легашка кхаччалц хьо хьоьжуш хьо ца Ӏийний, АллахӀ гечдеш ву, къинхетам беш ву. Хьо дохкох а ваьлла, даггара ахь тоба бичахьана. ХӀокху аятехь боху Дала: «ХӀай сан лайш, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم», шайн догӀмашна къинош дарца зулам дина болуш болу нах, хӀай сан лайш, цаьрга кхайкхам беш боху Дала: «لا تقنطوا من رحمة الله», АллахӀан къинхетамах дог ма дуьллийла аша боху. Шу дог ма дуьллийла аша, нагахь санна шу дохкох а девллехь, аша даггара тоба а динехь, Делан къинхетамах дог ма дуьллийла аша боху. «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Ша долу къиношна гечдеш ма ву баккъалла АллахӀ боху. Ша долу. «إنه هو الغفور الرحيم». АллахӀ баккъалла гечдеш, къинхетаме верг ма ву. «وأنيبوا إلى الله». Дог ма диллийла аьлла, Ӏадда ца дитина АллахӀо. ТӀаккха хӀун дан деза ахь? «وأنيبوا إلى الله، وأنيبوا إلى ربكم», шайн Элега доьрзийла шу, «وأسلموا له», цунна муьтӀахь хуьлийла шу, «من قبل أن يأتيكم العذاب». Шайна Ӏазаб, шаьш дина долу хӀума бахьанехь шайна Ӏазаб тӀедале хьалха, «ثم لا تنصرون», и тӀедеъначул тӀаьхьа шуна гӀо дан цхьа а вац шуна боху Дала. И тӀекхаьчча даьллай, цхьа а шанс яц шуна боху. Амма и тӀекхачале дан дезарг хӀара ду шуна боху Дала. «واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم». Шайна тӀедоссийна долуш долу, уггар дика долуш долу оцу Къуръан тӀехь дазийша боху, пайхамарна тӀехь дазарца, صلى الله عليه وسلم. «من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة», цӀеххьана шайна тӀе Ӏазаб дале хьалха, тӀехь дазийша цунна, «وأنتم لا تشعرون», и тӀедогӀу заманчохь шуна хаа а ца хууш тӀедогӀур ма ду шуна иза. ТӀаккха и тӀедеъча аша хӀун эр ду хаьий шуна боху Дала? «أن تقول نفس», тӀаккха и тӀедеъча, Далла Ӏеса хиларна тӀехь хьайн са долу заманчохь ахь эр дерг ду-кх иза боху: «يا حسرتا على ما فرطت في جنب الله». Делан агӀонгахьара ас са деш дитина долу хӀуманаш аьлла, и дагадогӀур ду боху цунна. Я АллахӀ, хьо реза ван, ма дуккха а шанс яра сан, хьо реза ца веш велира-кх со аьлла, холчу гӀуттур ю боху цу меттехь. «وإن كنت لمن الساخرين». Айса сайн зулам динчарах, кхаьрдачарах, декъаза ваьллачарах хилира-кх со аьлла, ша-шеха, ша-шена эр ду цо иза. Цундела бохуш ду вайга и Дала: хьо могуш волччара, хьо маьрша волччара, хьайн аьтто боцчара, Дела реза вар некъаша лардан хьажа.